Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gabriel Romi. Batang berita. Universiti Malaysia Sarawak UNIMAS megai pengawa ke besai nyaup Perintah Sarawak nempa pengelandik ba pengawa betanam betupi moden. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, kebuah pia diatu penanggul bekaul enggau barang pemakai bisi nyadi ti ukai semina ditapi menua Malaysia tang mega serata dunya. Iya madah UNIMAS ke nyadi universiti perintah ke udah manggai 30 taun bisi sida ke landik ba macham bengkah pekara nyerumba pengawa perintah ngubah negeri tu nyadi negeri mansang. Sarawak mempunyai tanah yang luas dan kita seharusnya boleh menjadi pengeksport makanan dan bukannya pengimport makanan seperti yang berlaku kini. Namun begitu, kerajaan Sarawak tidak boleh merealisasikan masa depan yang dilakar ini secara persendirian. Kerajaan memerlukan anda semua untuk menterjemahkan komitmen ini ke dalam kehidupan harian anda dan memacu kelestarian kepakaran anda ke dalam bidang masing-masing. Iya bejaku munyi nya maya bejadika pengerami Konvokesyen Komemoratif UNIMAS di Dewan Tunku Abdul Rahman Putra Deta Putra UNIMAS kena Hari Satu. Nambahka jaku iya, Premier Sarawak madah UNIMAS bela ngembuan pengelebih enggau penau ngemansangka negeri Sarawak seraya chakah ngemansangka modal mensia. Ba pekara bukai, maya dirandau media, Premier Sarawak madah industri betanam betupi ulih nyadi industri ti pulaika pemaik ngagai negeri enggau rakyat Sarawak. Dan juga industri pertanian bukanlah industri yang dianggap sebagai bawah, tetapi industri yang atas yang boleh menjadi satu industri yang memberikan pulangan bukan saja kepada negeri tetapi kepada rakyat sendiri. Sebab itu tadi saya telah berunding dengan pihak UNIMAS untuk membuat makmal di luar bandar. Apabila dia ada makmal, maka mereka boleh melatih masyarakat di kawasan tersebut, termasuk petani kita, lebih-lebih lagi petani muda yang ada latar belakang. Konvokesyen komemoratif UNIMAS nya digulu 3,695 iku graduate ari renggat ijazah Doktor Falsafah, ijazah sarjana enggau ijazah sarjana muda. Konvokesyen diatur ungkup graduate taun 2020 alai pengerami maya nya enda digaga enggau chara fizikal ketegal pandemik COVID-19. Ba pengerami nya mega, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas udah dichiri nyadi Pro-Chancellor UNIMAS kelima. Iya dichiri Premier Sarawak ke mega Pro-Chancellor UNIMAS Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg. Bejaku iya, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah kediri deka bebendar nentuka UNIMAS nempa pemujur ke jauh agi nyulut. Sesungguhnya saya berbesar hati dan akan bertanggungjawab untuk memperkasakan UNIMAS khususnya di bumi Kenyalang yang tercinta ini. Lebih-lebih lagi apabila seluruh dunia diduga dengan penularan wabak COVID-19. Saya percaya komitmen dan produktiviti kerja yang ditunjukkan tetap pada tahap yang cemerlang. Dengan ini sekali lagi saya ingin menzahirkan setinggi penghargaan dan ucapan terima kasih kepada pihak pengurusan tertinggi dan seluruh warga UNIMAS yang telah memberi sokongan serta kepercayaan untuk mendorong dalam melonjakkan pencapaian dan kecemerlangan UNIMAS ke tahap yang dijulang. Ngena awak nya, iya meri jaku pegaga ati ngagai bala graduate ke mujur nerima scroll sida ti nunda disuaka ba taun 2020. Nambah ke nya ku iya, sida betuah laban dirami nyerumba penumbuh ke 30 taun UNIMAS. Ba berita nangkan ke tu, Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan udah betuai ke delegate Sarawak maya randau begulai enggau Australia Malaysia Business Chamber Western Australia AMBCWA di Perth, Australia empai lama tu tadi. Ba jaku pengelalu iya, Datuk Amar Awang Tengah madah taja maya ekonomi enda manah tang pengerembai ekonomi Sarawak ba taun 2021 dipelaba ke urung 3 ngagai 4%. Ke iya, pengerembai ekonomi Sarawak deka nambah manah agi dalam kandang 5% ngagai 6% ba taun 2022 bepun ari pengawa bekaul ekonomi Sarawak pulai dipejalaika baka suba ketegal entara menua antarabangsa udah dibuka. Iya mega madah penyampau dagang Sarawak enggau Australia ba taun 2021 manggai Australian dollar 1.1 bilion sama enggau 3.6 bilion ringgit Malaysia enggau penyampau eksport Sarawak ke Australia bisi Australian dollar 0.4 bilion sama enggau 1.2 bilion ringgit Malaysia lebih agi ba petroleum mata plywood enggau urea. Lalu penyampau import Sarawak ari Australia bisi Australian dollar 0.7 bilion sama enggau 2.4 bilion ringgit Malaysia lebih agi ba aluminium. Datuk Amar Awang Tengah enggau nya ngarap ke randau nya ulih dikena berandau ke mayuh agi perkara ke tau negut ke kaul dagang Sarawak enggau Australia kelimpah mungkal awak baru ba pengawa beranak ke puku. Lebih 20 iku raban AMBCWA belak datai ba randau sehari nya. Berita di Mukah. Mensia mayuh ba Mukah nimbal manah sereta ngarap ke program Bejual Malaysia Sebilik PJKM diatur belama dikena nyaup ngelempung ke tating belajar ketegal rega barang udah niki maya hari tu. Sapit Menteri Pekara Sabah enggau Sarawak ke mega Kabang Parlimen Mukah, Datuk Hanifah Hajar Taib madah ke ia belak bersetuju enggau pengawa ngatur PJKM ti mandang ke pemendas enggau penyiru perintah ngagai rakyat. Ini adalah anjuran daripada KPDN HEP, jualan barang-barang makanan keperluan masyarakat dengan harga yang lebih rendah. Saya amat terima kasih dengan YAB Perdana Menteri Kerajaan Malaysia, Menteri dan Timbalan Menteri KPDN HEP kerana memberikan kesempatan meringankan beban rakyat dengan jualan makanan keperluan dengan harga yang lebih murah. Kami amat mengalu-alukan dari segi pelaksanaan ini kerana ia adalah satu sentuhan pemimpin-pemimpin dari segi keperluan rakyat dan memahami kekangan rakyat. Ini adalah satu inisiatif yang bagus. Ia berjaku menyinya maya di randau unit communication engkau pemadah Sarawak Ukas udah kedatai nguluk programnya di Dalat empai lama tu tadi. Program ke disaup UPS Dagang Dalam Negeri engkau perkara berbeli barang KPDNHEP Mukah nya udah 6 kali diatur di Parlimen Mukah, 2 kali di Parlimen Igan engkau sekali bak Parlimen Tanjung Manis. Dulu harinya, Datuk Hanifah bisik ngabas palang program niaga serta ngintu pemersi Pantai Kaladana ke digelar Pantaiku Sejahtera begulai engkau kaban Kursi Negeri Telian Royston Valentine. Banyak mega yang ngemata ke pengawak ngelaik nyuak ke pemberi Tung Uras ngembik ke bisik dikena bak palan kaul Mukah ari Sarawak Energy Berhad SEB ngagai Kaunsil Pelilih Dalat Enggau Mukah. Berita di Bintango. Peranak Rumah Bala enggau Rumah Magrat di Setubah Bintango dekat nengah Jalai Alun Kemeruan lagi udah projek ngemana ke Jalai Sidak Tembuk di Gaga Ilap. Kaban Kursi Negeri Adun Daro, Safiee Ahmad madah ke Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah ngemendar ke belanja RM800,000 dikena ngadu ke jalai 2.55 kilometernya ke dekat berengkah di Gagak tahun tu. Salah satu projek yang berimpak tinggi di kawasan ini yang kita telah laksanakan melalui projek RTP sebelum ini, iaitu daripada peruntukan saya sebagai adun dan juga peruntukan ahli parlimen sebanyak 600,000 telah berjaya menghubungkan rumah panjang ini yang sebelum ini memang sudah dapat dihubungi dengan jalan, dan sekarang ini kita menyambung lebih kurang dalam 2.2 kilometer ke rumah Margaret di Sungai Setubah. Dan walaupun jalan ini telah pun berjaya kita hubungi, tetapi ianya belum dapat dilalui oleh kenderaan kerana masih dikategorikan sebagai jalan ban. Dan alhamdulillah, perkara ini telah pun saya kemukakan kepada Yang Berhormat Premier. Baru-baru ini dan setelah mendapat satu kertas kerja daripada pihak DID bahagian Sarikei, merupakan agensi pelaksana bagi projek ini sebelum ini, dan alhamdulillah permohonan kita peruntukan sebanyak 800,000 telah pun diluluskan oleh Mak Premier di bawah projek rakyat yang berhormat. Ia madahka perkara nya ngagai unit komunikasyen enggau pemadah Sarawak UKAS maya pengerami pemesai begulai enggau rakyat enggau pengerami Ngiling Bidai 2022 Rumah Panjai Setubah, Bintangor ke diatur ba Rumah Bala Sintan kena hari Minggu tu tadi. Pengerami nya bela digulu Kaban Parlimen Igan Ahmad Johnie Zawawi. Nambah ke jaku iya, Safiee madah ke penembu jalai nya ila deka disambung enggau jalai besai ari Sibu ke Tanjung Manis. Kelimpah nya, ia mega madah jalai nya ila bela deka ngemuntang ke peranak rumah panjai dia bekebun ti tau bendar nambah ke penatai pemisi ruang bilik. Kita ngalih ke lemai. Safiee dipebasa menjadi ke kus umrah perdana ke diatur Syarikat Pengurusan Umrah Darul Hana bersaup enggau Komiti Masjid Al-Muhsinin Pelilih Daro. Lebih 200 ikut penyerta bisi datai ngambil bagi bak kusnya. Banyak mega ia dipebasa nyabut dua tiket bernasid pakej umrah hendak berbayar ke dipelanja Syarikat Pengurusan Umrah Darul Hana. Berita kepenudi ungkup lemai tu. Palan Penyulut Teknikal Sarawak Centexs Empalamat tu tadi diciri Menteri Besar Malaysia Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob jadi hub perkara ekonomi digital. Surat Ciri Pelajar Teknikal Enggau Latih Vocational TVET Collaboration Hub TCH yang disuak ke Tuai Pegawai Eksekutif Centexs Syed Muhammad Hussein Wan Abdul Rahman maya pengerami nutup Minggu TVET Menua MTN 2022 di Dewan Al-Jazari, Politeknik Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah Selangor kena hari Lima. Dikenang laik bahasanya, Syed Muhammad Hussein nyuak ke surat cirinya ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg bak pengerami berjadi ke Expo Pelajar Sarawak 2022 ke diatur bak Dewan Jamilah Wisma Adenan di Kuching kena hari 6 tu tadi. Maya dirandau media Syed Muhammad Hussein Madah, pemujur ke ditempa Centexs nyentuk ke sehari tu mandang ke pemeras Premier Sarawak tis mampai dekat nyungkak ketika pelajar di negeri itu tajak berguna belanja besar. Alhamdulillah, sekarang we become the digital economy program. Jadi hub ni maksud dia tadi kita akan jadi leader untuk tempat-tempat lain macam politeknik, apa tu, IKBN dan sebagainya. The main responsibility kita untuk jaga program-program, introduce new technology untuk government semua. Institusi lain dekat Sarawak ni yang berkenaan dengan training apa, kita akan sedia bantu dia orang untuk naikkan tahap dia orang. Syllabus dia orang, kita nak introduce new technology untuk dia orang. Supaya dia seangkatan dengan Centexs lah. Memang open untuk Malaysia. Sekarang ni kita tengah aturkan lesen untuk Centexs boleh apa tu buka untuk international. Jadi student Sarawak ni Yayasan Sarawak yang tolong. Jadi kita perlukan scholarship-scholarship ni. Dekat Sarawak ni kita tak perlu sebab kita banyak scholarship Yayasan Sarawak yang kita tolong student-student ni. Tak perlu bayar apa-apa pun. Kalau untuk negeri lain, dia kena ada kerjasama dengan yayasan dia sendiri untuk sponsor student belajar dekat 6 kampus kita dekat Sarawak. Kita Ia madahka perkaranya ngagai media udah pengerami berjadi ke Expo Pelajar Bak Yayasan Sarawak. TCH nyadi sitik model ekosistem pengawak besar institusi TVET, perintah engkau industri nengah ulah berkongsi ke penatai, pengelandia, perengka guna engkau perkara bukai ke tau dikena berjadi ke tujuh penumbuh TVET menua. Dengan ekonomi digital, Perintah Sarawak udah ngelempai ke pengawak ngagai UPS Menteri Pelajar, Innovation engkau Pemansang Sarawak MEID, engkau Akademi Digital Centexs ngemujur ke pemasang pengelandia engkau digital. Nakak tu dulu isi malam bergulai aku Gabriel Romi. Berita ke sili lagi tahu di pedak dengar semua laman media UKAS yang kaum buat pertulukas.sarawak.gov.my engkau ke channel di YouTube. UKAS #berkongsi penerang ke amat.